Robby Rodriguez ku ta on ku nos awe den programa pa nos por papia un poko ariba un tema nobo ku nos ta bai estrená awe den programa. Anto mientrastanto ku nos ta on ku e video ei riba, bo por pone bo nòmber. Sube awor aki, bai riba Facebook di Diardi, bo ta pone bo nòmber i asina aki un rato por ta por menshoná bo nòmber tambe ora ku mi terminá ku e entrevista ku Robby awe ku ta kompañando nos den programa. Nos tin Robby ku awe ta join nos awe den programa pa e por konta nos di un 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 produkto nobo, un produkshon nobo ku awe nos ta bai sera konosí kunele. Robby un bon dia, bon bon dia no, bon tardi. Bon tardi. Bon tardi. Kon ta bai Robby? Bon tardi, bon tardi Lionel, kon bai ku bo? Nos Ami ta ta bon, mi ta hopi bon. bon, hopi bon. Na momento ku bo tei pasobra bo tin algo nobo pa presentá i mi a komprendé algo algo nobo, algo kompletamente nobo. Sí, sí, sí. Bo sa mi ta mi tin un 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 label einan ku mi ta lantando yudando muchanan yònan. Ok. Esunnan ku kier i mi tin un artista ku awor aki promé promé ku mi ta bai saka ku mi ta bai yuda anto bra e ta su promé bia su promé grabashon nos ta bai estrené anto bra E ta yama Lil Fuse. Lil Fuse, Lil ok. Fuse. Anto nos tin nos tin bien planes kuné. Aktualmente e ta biba na Colombia, pero nos ta hasiendo trabou aki bou i i na Colombia, Cartagena kuné. Ya, imagina, mi ta kere teknologia ku tin awendia tòg ta fásil pa por krea músika dor medio di Korekto, teknologia. korekto. Sí, sí, sí. Asina mes. E ta, ya, e ta un mucha hòmber ku tempu e tin diesdos aña e tabata biba aki bou. Ok. Pero te ku su diesocho el a bai bèk, anto asina el a keda ku kontaktonan kinan i nos a Nos ta haciendo e e union, bo comprende? E union di di Cartagena cu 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 Aruba. Ya. Ke men, e cancion cu nos ta bay scucha siguientemente lo ta un cancion na Papiamento, un cancion na Spañó. Contame un No, poco di e e ta e ta cancion. un cancion full na Spañó, full na Spañó. E ta canta Spañó, e ta canta un, esaki ta manera un, e ta manera un love song reggaeton. Ok, E ta un ok. cos full comercial, full. Di di over di di un mucha muhé ku ku ya e no kere mas, ku e ta preferá di ta bo so, konan asina. E ta full un love song, mi sa ku hopi hende ta bai gust'é i e ta un mucha hòmber di binti aña ku hopi talento. E meta skibi su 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 lyricsnan, e meta komponé su konan ke men tur kos ta wòrdu skibí así dor di dje, anto ora kinan nos ta master e. Nos tin nos tin par di hende nos ta traha kuné, esaki mas el e ku un guy na Cartagena ku a a grab'el, kual ta Kenny Towers, anto bra aki bou Vlon, Vlon di VNM Vlon, e ta esun ku a master i kabi produce e produkshon aki akinan. Ok, ke men ta un elenko di hendenan ku a traha hunto pa e kanshon aki. Korekto, korekto. Ya, hopi bon. Anto kon ta titulo di e kanshon, eh Robby? E kantika ta yama Erores. Erores, Erores. Ok, Robby, promé ku nos bai sigui kombersá, laga nos bai present'é el awe pa promé biaha den forma di un videoclip. Lyrics awe den programa e kanshon nobo di Lil Fuse. Esaki ta su promé kanshon ever ke ta saka? Su promé kanshon ever ever ke ta saka. Ok, shownan, ban kuné. Gosa di dje, at'e aki. Siempre es el mismo cuento. Te brindé un amor genuino y ahora me arrepiento. En el restaurante del amor no recibí descuento. Yeah, yeah, yeah. Betty, por favor no vuelvas. Es que este mundo da tantas vueltas. Me cansé de tus errores, baby. Desde el pasado ya yo lo borré. Yeah, yeah. Te superé, vienen tiempos mejor, vienen tiempos mejores. Betty, por favor no vuelvas. Me hiciste mucho y perdí la cuenta. Oh, oh. Ya no es lo mismo en estos días. No. Ya nadie reza una Ave María. Si la situación está perdida, no hay salida. Mi corazón se encuentra en ruinas. La vida mía se siente fría. Yeah. Muchas batallas perdidas. Es posible que te pierda vida mía. Pero baby, no quiero sanar más mis heridas. Es posible que te pierda, pero tu corazón está hecho de piedra. Hice todo lo que estaba a mi alcance. Fallamos por esos percances. Siempre es el mismo cuento. Te brindé un amor genuino y ahora me arrepiento. En el restaurante del amor no recibí descuento. Yeah, yeah, yeah. Betty, por favor no vuelvas. Es que este mundo da tantas vueltas. Me cansé de tus errores, baby. Desde el pasado ya yo lo superé, vienen tiempos mejor, vienen tiempos mejores. Lady, por favor no vuelvas. Me hiciste mucho y perdí la cuenta. Oh, oh, oh. No sé qué está pasando. El dolor a mí me está matando. Trato de disimularlo, pero no puedo controlarlo y tratar de encontrar la salida de esta maldita oscuridad, con miedo de que me vuelvan a fallar. Trato, trato y no puedo más. Yeah. Nena, la situación crece. No niego que te extraño a veces. La pecera que tuvimos hace meses no le quedan ni los peces, baby. Siempre es el mismo cuento. Te brindé un amor genuino y ahora me arrepiento. En el restaurante del amor no recibí descuento. Yeah, yeah, yeah. Betty, por favor no vuelvas. Es que este mundo da tantas vueltas. Me cansé de tus errores, baby. Desde el pasado ya yo lo borré. Yeah, yeah. Te superé, vienen tiempos mejor, vienen tiempos mejores. Betty, por favor no vuelvas. Me hiciste mucho y perdí la cuenta. Oh, oh, oh. Yeah, na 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 na. Lil Fuse. Aruba. Aruba, esaki ta tema nobo ku nos ta skuchando pa promé biaha den e programa di Lil Fuse, ku ta un artista hoben ku awe ta presentando su kanshon hunto ku su videoclip lyrics pa bo por skucha i mira e letranan di e kanshon, un reggaeton, reggaeton suave ku e ta presentá komo su promé kanshon, Robbie. Sí, sí. Pabien, pabien. Danki, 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 Pabien, danki. kanshon reggaeton suave i ku ku hopi letra tòg, no? Sí, hopi letra, hopi sentimiento. Ta manera bo mes sa mucha yòna ora kurason ta kibrá. E, Kon nan, esei ta e. kon ku nan ta nan ta pasa den e experiencianan. Mi ke sa ku nos tur a pasa den Tur lo. a pasa dentro. Den momento ku nos a pensa ku nunka mas nos kurason ta Ta bai bai, ok. korekto, korekto. Ok. Awor mi a komprendé ku tin planes pa mas kanshon despues di esaki. Sí, korekto. Nos tin planes. Nos tin, nos tin ya otro luna nos ta pensa di saka un, un, un videoclip i otro kantika kual lo wòrdu grabá na Cartagena mes. Anto abra, ya e fecha ainda nos ta tene full bo mes sa pasobra dor ku nos ta traha djakinan i i na Cartagena e ta bira tin biaha e fechanan por kambia pero esei ta e plan pa otro luna nos tin un, un, un videoclip i otro kantika ku e tin ku ta yama A Ti. Hopi bon. P'e mes ayanan na Colombia e ta activo den e parti musical na Colombia tambe? Sí, korekto, korekto. Nos tin hopi konekshonnan awor aki abou ku nos ta nos ta hinkando den tur eseinan ke men nos tin nos nos tin nos nos hendenan ei abou ku nos ta trahando, nos tin un gru un un ekipo ku nos ta trahando ei abou kuné ke men nos ta nos ta full full kuné, nos ta full pushando Lil Fuse pa pa su su promé pasonan ei pa sigui krese den loke e kier tòg. Ya, pa pa esun kier follow e, nan por su nomber riba Facebook, Instagram ta Lil Fuse. Sí, bo ta bai riba su fan page, e ta Lil Fuse, bo ta skibi L-I-L spatie Fuse, anto bra si bo ke wak mane e videoclip bo ta bai riba e e e pagina di YouTube ku ta Pig Farm, kual ta pig ta mesku un porko, farm ta un far un farm i studio. Pig Farm, ok. Sa, esei ta esei ta e signifikashon ta mane di loke bo ta kosechá. Cual e farm ta loke bo ta cosecha y loke bo ta bo ta crece anto bra e e pek ta e un ahorro no esey ta loke bo ta bay spar di loke bo ta gana ke men esey e tin su meaning su tras cu hopi hende no sa pero esey ta un co un simia cu bo ta planta esey ta esey ta mi ta yuda e guynan yongnan esey ta loke mi ke bay haci yuda hopi di esunnan cu tin cu cu mucha yongnan cu kier crece tampoco ya souiso esaki mi ta cuminsa pa despues mi sigui bay cu e step mas. pa tuma mas hende. Sí, bo sa, bo, nos, mi ta kere abo tambe, temponan ya pa bo graba den studio, e ta, e ta un dolor di kabes, ta hopi plaka, awendia ku diferente appnan, bo por Korekto, hasiel e un korekto. tiki mas fásil, no? Sí, bo sa, temponan ya ta un tiki difísil pa bo ha, haña ku awor aki bo tin, bo tin, bo, bo, bo tin, pero bo mester sa, e ayudo, e ayudo hopi hende na Aruba, bo sa, no ta, no ta, no, no, nan ta, bo ta pensa riba bo mes, anto bo, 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 bo. Bo no ta pensa tambe den hubentud, tin bia cosnan cu ta pasa duro ke con ey. Anto awor aki nos ta cerando mane un un teamnan cual nos ta bay pa pusha e e mucha yonan cual mi ta papiando cu Valentino King tambe anto ora nos ta pensa di mane bo sa haci un conan greatnan. Ok, awo e e genero ta keda habri cu boso por yuda diferente genero? Sigur no, sigur sigur nos ta nos por yuda tur genero anto ora ya e ta bay a base nos tin cu sinta papia wak con tur cos. Tur kos ta drei i manera mi a bisa bo, awor ki ami mes a kuminsá ku e artista aki, Lil Fuse, anto despues mas adelante mi ta yuda un otro persona pa sigui tambe. Hopi bon. Awel, danki pa join nos awe, Robby. Thank Mi you, ta nan thank bo you. oportunidat, si bo tin hendenan ku bo kier a gradisí, bo yama nan danki awe den e programa. Wèl, mi, na promé lugá, danki na Papa Dios, bo mes sa, esun ku ta duna nos e forsa pa hasi tur esaki. Na su mama ku ta ta tambe ta manera parti di esaki kual ta e back vocal si bo tendele ta e back vocal di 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 su mesun yu. Anto Mama bra ku yu ta den e kantiga? Mama ku yu ta den e kantiga korekto. Anto bra anto bra mi kier pidi danki na Oswin Enxin kual e ta den su lyrics audio lyrics el a hasi pa mi. Semper mi a konfia den dje den konan ku trabounan ku el a hasi pa nos. Vlon ku a master, Kenny Towers, tur hende ku a yuda den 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 e e e e produkshon aki i tin hopi mas kos na kaminda ku ta ku pa bin. Super.